9. Anybody. Ne plus s'encombrer de rien, quand taraudé par cette impression que le train part toujours sans vous. Il utilisera l'image dans un des rares textes de chansons qu'il écrit. Jouer du paradoxe que, dans l'échec, le nom et la légende suffisent pour attirer un public de jeunes gars et de musiciens. Ça aide sûrement à tenir ces oreilles-là. Et pour les autres qui remplissent la salle, tant qu'on leur donne la musique qu'ils attendent, qu'ils peuvent draguer et se prendre une bonne cuite, rien d'autre n'a d'importance. Que le gars s'amène sur scène coiffé d'un béret, d'une casquette ou d'un chapeau, qu'il ait le crâne rasé ou des cheveux mi-longs, et comme plaqué parce qu'un peu gras. Que le gars ait pas l'air soigné ou élégant. Mais pourquoi ? Comment faire attention à soi, quand même pour son instrument, on ne possède pendant longtemps ni étui ni fat case. Que le gars n'ait rien de flamboyant façon Hendrix et sonar de la friperie. Ce public-là s'en fout. Il ne vient pas au spectacle, il vient s'amuser. Alors que le guitariste passe inaperçu dans la rue. Que ce qui, au début des années 60, lui donnait l'air rebelle, le fasse aujourd'hui ressembler à un Américain ordinaire. Peut-être même qu'il préfère ça, le public. Qu'il n'aime pas trop les chevelus excentriques, ses lascars sapés comme des gonzesses. Ici, on est entre soi, entre travailleurs qui mouillent la chemise. Juste les horaires qui sont décalés. Les uns de jour à l'usine et les autres de nuit sur la scène étroite. Payés au lance-pierre et ne crachant pas sur la bibine. Réunis dans une réelle proximité, même s'ils n'appartiennent pas au même monde. Proximité parce que jouer au début c'était plaisir et excitation, mais que maintenant souvent ça pèse, tellement que des fois envoyer tout dinguer et préférer rester à la maison, puis recommencer, parce que l'envie est de nouveau là, le besoin de fric mais pas que. Réelle proximité n'est pas la même condition. Parce que sur scène seulement, trouver des vecteurs pour l'émotion, pour l'expression de ce qu'on trimballe depuis toujours et qui ne demande qu'à trouver voix. You shook me, baby.